Nk'omukazi orikumanya amaka eki gakumanyisa, ningira ngu twena tushemereire kutwara eky'okureeberaho ngu kunywana omuntu ninga mugyenzi waawe ninga patana omukazi n'omushaija, toshemereire kumunywanira eriizooba bwonka. Na nyentsya nayo ogitebeekanise. Na n'omu buhagizi bw'omupiira obe noomanya ngu noija kuba noyetaaga omushaija ogwo ninga omukazi ogwo. Mbwenu Nyowe ku ndikureeba ngu omushaija naahagira ogu, omukazi naahagira oriya, nindeeba ngu omu buryo obuhikire nikiba ki okay sayidi emwe kihikire kugira ngu buri omwe aine obugabe bwe, kwonka mbwenu nk'eka kugira ngu murekye kutaanisibwa, ninteekateeka ngu Mushemereire kuba nimuhagira omuntu omwe ahakuba nimuba muri team work, nimuba mutaahire hamwe nk'oku mwagize ngu for better for worse, oku biri kwona nimuteekwa kuguma hamwe. So n'omu politics naaba ninteekateeka ngu mushemereire kuguma hamwe kugira ngu mutakareeta nk'ebyo ebi Speed ebi yaaba naagamba, omuntu obundi baakufundiriza kuriya omu field, Hati niiwe nooyenda kwija kwihurira bari omuka. Hati obu waaza kwihurira bari omuka, niho omuntu yaakugira ngu biri eby'aheeru nibiba byahinduka, hati nihaba haazamu ondiijo muntu omuka. Niha haazamu nyineeka. Kwonka iwe okijwire kiri eky'akaruuru, mbwenu waija waashanga omushaija omuka, hati aho nimuza nimuza kurwana. Nimurwana gye ahakuba iwe ori omu ky'akaruuru, omushaija we ari omu kindi ekya nyineeka, oti aha oti mbwenu titwakusinga, oti beitu waatureeba, obwo oshangirwe otakuhwa nshoni kwonka ahabw'akaruuru kaakureeta kakuhaisize enshoni waayebwa ngu ori omukazi omuka. Hati akaruuru koona kakuzereeza. Mbwenu naninteekateeka omu buryo obumwe omukazi n'omushaija munywane to the extent na n'omu karuuru kushanga ngu omukazi noobaasa kumushaba akaruuru ogire oti kwonka mukyara nk'eka naninshaba ngu tusapotinge ogwo omuntu. Nyencakare omukazi ku araabe naahagira Arsenal nkaanye. Haza speed niima tiimu ei orikuhagira otakaaza kukigamba mpora nyowe nimpagira Arsenal.